Catrin James a dwi'n trystu I sefydliad celf Josef Herman yng Nghymru. Nath Josef Herman symud i'r Lais o Poland yn 1945 o a peintiwyd y bywyd a welodd yn y dref am 10 mlynedd. Enillodd Josef Herman y Fedal Aur yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanelli yn 1962. Dros y blynyddoedd diwethaf, mae'r wobr sefydliad celf Josef Herman o'r enw Dewis y Bobl yn gadael y cyhoeddi benderfynu pa ddarn o gelf bydden nhw eisiau gweld ennill yn yr Eisteddfod. Heddiw, byddaf yn siarad ag artist Caryl Roese. Tyfodd Caryl os y lan yn ystod gynlais yn y 40au a 50au, a fydd Josef Herman a'i wraig yn ddylynwad mawr ar ei bywyd. So, croeso Caryl. Diolch yn fawr, mae'n bleser I fod yma. Gawn ni dechrau gyda at dy atgofion cynta Josef Herman a sut nath dy rieni di dod yn ffrindiau gyda Josef a Catrin? Wel, Catrin fach o'n i'r pryd ni, 7 a hanner, 80 blwyddod, 8 o'n i, 8 blwyddod o'n i. A fe ddath y ddau o'n nhw i'r pentre ni. A nhw fel tyma bach o novelty mewn ffordd, a fi'n cofio gweld a'i bere ar ei ben a hi a'i cep mawr. A chi'n gwybod, oedd ni fel plant bach yn gyfarwydd a gweld glowyr o amgell y lle, yn gweld rhywun fel hyn, o'n i'n meddwl, mae hwn yn arbennig y bobl yma. Ta beth, o'n nhw'n byw mewn stafell yn y pen y Bontail I ddechrau. A wedyn brynodd Catrin y ffactri bop yma yn beth o'n i'n galw Goff Buildings yr hadeg hynny, a mae'r hewl wedi newid I enw nawr. A stryd fawr fi'n credu maen nhw'n galw fe nawr. A oedd yn had a'i frawd yn un o'r dynion naeth adeiladu'r tŷ. A felly oedd Catrin yn gyfarwydd a byw mewn lle mawr ar yr lysgau, a ddi, chybod, oedd hi'n eires a digon o arian dau. So felly, oedd hi yn edrych nawr am rwy'n I helpu ddi I redeg y tŷ, achos oedd hi wedi bod yn gyfarwydd a cael gwas neu forwyn yn y tŷ mawr le o'n nhw'n byw. A yn yr adeg hynny hefyd, oedd yn fam yn edrych am ryw fath o waith, a dyma Catrin yn gofyn i'n dad os oedd e'n nabod rwy'n fydde diddordeb I ddod I helpu ddi a I edrych ar ôl y tŷ pan oedden nhw ddim yna. A wedodd yn dad, oedd e'n credu felly fydde mam yn mwynhad I wneud hwn. A felly, dyna fel dechreuodd e. Oedd mam fel fe ni'n gweud yn Saesneg, a housekeeper de. Ond dath hi'n ffrindiau mawr dy Catrin hefyd. A felly o'n i'n cofio mynd i'r tŷ a gweld dishwasher am y tro cyntaf yn fywyd I. O'n I ddim wedi gweld siwt bairiant fawr a golchi llestri. A washing machine dau hefyd, o'n I ddim wedi gweld rheina eriod. A oedd e'n di-enfawr I gymharu a le o'n i'n byw yn y stryd, fel oedd y glowyr I gyd yn byw mewn tai bach, mewn stryd. Felly, o'n i'n cael cyfle I fynd mewn i'r tŷ yn aml, a wedyn oedd grand piano dy Catrin hefyd, a oedd hwnna'n beth special I fi hefyd, achos o'n i'n gerddorol mewn debyg ar yr adeg hynny. Oedd Catrin wedyn wedi prynu car o'r enw Humber, un mawr, a gas I hwnna I wneud fel carfan bydden ni'n gweud. A felly oedd mam a fi am rawd bach, achos mae'n babi bach oedd ar adeg hynny, yn mynd gyda Catrin mas i'r wlad, cefn gwlad, a lawr i'r môr, a chael picnics a fel yna. So daethon ni'n agos iawn at y gilydd fel yna. Dyna fel o'n i'n nabod hi a Josef hefyd. A wedyn, pan oedd Josef a Catrin yn mynd bant am wyliau, a felly, yn aml, fydde artistiaid eraill yn dod I sefyll yn y tir adeg hynny. A felly, oedd y mam yn gorfod edrych ar ôl y bobl yma hefyd. A felly, o'n i'n cael cwrdd â bobl hyn, a chi'n gwybod, I fi, oedd hwnna'n ddiddorol dros ben, o'n nhw'n hollol waniaeth i'r bobl yn yr ardal. Chybod, oedd rai o'n nhw'n yn beirdd, oedd rai yn ofelydd, a rai yn gerddorol hefyd, ond rhan fwyaf o'n nhw gyd yn arlunydd. A felly oedd hwnna yn cael effaith mawr ar y feddwl ifanc i'r adeg hynny.
A wrth gwrs, pan o'n nhw bant, o'n i'n cael mynd mewn I studio Josef, a oedd mam wastad yn gweud, paid o twtio dim byd. A chi'n gwybod fel plant, chi'n gyffo mynd I dwtio rhywbeth, dyma I ddod i'ch busedd ar y paint, neu gwynto'r, pan o'n i'n gwynto'r tubs ar paint olew, a gweld y brwsys mae I gyd, a'r canvases mawr yma. Wel, chybod, o'n i yn y nefoedd, o'n i'n dros... o'n i mor hapus I fod yn y stafell fawr yma. A dyna fel o'n i'n nabod y lle yn dda iawn. A wedyn, nawr y gyman, o'n i'n gofyn I Josef os gallen ni saestedd a edrych arno fe yn neud I waith. A dde'n gweud, yes, but you must be very quiet. Don't ask questions. Read the book. So, weithiau ni'n cael eistedd tu fewn a wel, o'n I ddim yn darllen, ond o'n i'n dyla'r llyfr fel sy'n gweld bod fi'n darllen. A wedyn o'n i'n edrych arno fe yn peintio I waith. Dyna fel o'n i'n nabod nhw. Dyna fel o'n I wedi cael yr profiad bendigedig yma. O gweld y dyn yma yn neud y gwaith, beth I fi'n credu yw'n bendigedig hefyd. Mae siwr nerth yna fe. Gret. Fi jyst mynd I roi lan nawr llun o Josef. Ie, mae fe o dan ddiar fanna o ti. So, wyt ti'n cofio sut pryd oedd yn mynd lawr I wneud y lluniau a dod nôl i'r studio? Beth oedd pobl yn meddwl am Josef ar y pryd? Wel, mae rhaid ti gofio, taw dim ond merch fach o'n I. Ond oedd pobl yn meddwl bod nhw tipyn bach yn eccentric. A nhw ddim wedi gweld rhyw person fel un o'r blaen. A felly, pan dechreuon nhw I nabod amdano fe, fydde'n gas groeso I ddod mewn i'r pentre a'r gymuned wedyn. A fel I ti'n gwybod, o'n nhw'n galw fe Jo bach, achos yn un bach twt oedd ta beth. A chybod, oedd ni fel plant wedyn yn gweld y dyn yma yn mynd o amgylch y lle gyda a llyfr sketchbook a pencils yn ei law a pens yn neud y lluniau yma. Fi ddim yn gwybod yn gwmws fel oedd hwnna wedi effeithio plant yn y pentre, ond fi'n gwybod fel oedd e wedi effeithio fi, achos o'n i'n hoff iawn o wneud lluniau a'r lunio yn unan. So felly oedd hwnna fel magnet mewn ffordd I fi. Ond fi'n credu o gas ei dderbyn yn groeshawus yn ystod gynlais, oherwydd bod e mor weniaeth I rywun arall, ti'n gwybod, a gwisgo'r French beret mae ar ei ben hefyd, ond ar ôl blynydde, oedd e'n dechrau gwisgo y cap beth oedd y dynon yn gwisgo, ti'n gwybod. A fel fi'n gweud, oedd e rhywbeth yn exotic I ni yn strygynlais I weld rhywbeth yna, fe'n cered o amgylch y pentre o'r ddinar, ti'n bod. A pobl yn dod yn gyfarwydd o fe a gweud helo iddo fe, wrth gwrs oedd e'n falch bod pobl yn ei adnabod e, a bod e wedi cael ei dderbyn yn y gymuned. A hi hefyd Catriona. A oedd Catriona yn gwneud lot o waith gyda ni plant, ond oedd Josef dim mynedd y fed y plant. Os o'n i'n gwneud stŵr neu redeg gyda bysgu, oedd e'n colli dymer, a o ti'n gallu gweld wrtho fe bod e ddim yn hapus bod ni yn gwneud sgrech neu rhywbeth yna. Oedd e'n bwysig iddo fe I gael tywelwch yn y studio pan oedd e'n gweithio. A dde'n dwlu ar mam, wrth gwrs oedd mam yn strwa fel fe. Oedd hi'n rhaid bod hi'n gwneud picar a man I fe, neu bara I nhw, neu bara brith, neu rhywbeth fel yna. A oedd mam wedyn yn gwau, a fe oedd hi'n gwneud blanced mawr iddo fe, oedd beth oedd hi wedi gwau. A oedd hwnna dy fe hyd yn diwedd o'i fywyd ei wedi gwir, a oedd e wastad yn cadw fe ar ei wely. A oedd e'n dwlu ar mam, achos oedd mam yn tyfa bach yn fywiog hefyd, ti'n gwybod. A oedd Catriona hefyd yn dwlu ar yn dad. A o'n i'n galw ddi Catria. Fi'n gwybod bod yr enw Catriona yn dod o'r Alban, a bod nhw'n gweud Catriena. Ond yn ystod gynlais, oedd bobl yn gweld yr enw Catriona, chi'n gwybod fel I ni yn Gymru, I ni'n gweud bob llythyren ni'n gweld, so Catriona oedd hi, a Catri oedd yn fam yn dad yn galw ddi. A o'n i'n galw ddi Mrs Herman, wrth gwrs, a Mr Herman.
A pan adoladon o'r tŷ enw'r tŷ oedd Catrin, achos fi'n cofio nhad yn neud enw'r tŷ a dod i fel y drws y gat ar bwys y wal, a enw Catrin arno fe. Wrth gwrs, mae tŷ enw'r studio fi'n credu maen nhw'n galw fe nawr. Ond dyna beth i fi'n cofio. Oedd Catriona, o ti'n gallu gweld hefyd Catriona, yn aml a cofio Catriona yn eistedd yn y stryd enw Goff Buildings, a'i stôl fach, a'i sketchbook, a'i pencils, oedd hi'n gwisgo cap fel hen ffasiwn, fel Goethe. Ti'n gwybod y bardd Goethe? Oedd het fawr velvet. A Catriona yn gwisgo rhywbeth fel yna, oedd hi'n gwisgo cape hefyd, beth oedd hi wedi gwneud unan, achos oedd hi'n gwynio am oedd hi'n gallu gwynio pethau hyfryd dros ben. A wedyn, fi'n cofio gweld llun olew, spel yn ôl, yn yr amgueddfa yn Aberhonddu. A rwy'n yn gwerthu'r llun yma, yn gweud taw llun gan Josef Herman oedd e. Wedi si nace Josef Herman nath y llun yma. Fi'n cofio gweld Catriona yn peintio'r llun yma a gweld hi'n sketsio'r llun yma yn Goff Buildings. A dde'n llun mawr olew. Ond pwy oedd y perchen y llun o'n trio gwerthu fe fel llun Josef Herman. Fe sy'n, no, it's not Joseph, it's Catriona. I remember seeing her draw it and paint it. Ti'n gwybod? So, dyna fel i fi'n cofio nhw. Ac ti disgrifio y studio yn y Pop Factory. Sut oedd yn edrych? Beth oedd yn edrych? Nac yn y pop. O, ti'n meddwl ar ôl i nhw adeiladu'r tŷ? Ie. Oedd o'n i'n gweud wrth ni'n pan i fi'n tyfu lan, fi'n mynd i gael studio fel hyn. Oedd hi'n enfawr. Wrth gwrs, mae di newid nawr, dwi ddim gwmwys rhywun peth o gwbl. A wrth gwrs, oedd y to y llawn gwydr i gyd, achos oedd eisiau hwnna, oedd eisiau y golau hwnna fe i weithio. A oedd y llawn canvases mawr, a llawn gwynt y paint, mae'r tips, a brushes bobman, a lot o lyfrau, a oedd hi weli di fanel ar wrth ochr y ffenest. A wedyn oedd ffenest fawr tu hôl iddo fe hefyd. A oedd lot o easels mawr, oedd yn dyla'r lluniau mawr yma. A wrth gwrs, pan gas e'r comisiwn i wneud llun mawr i'r, beth ni'n galw Festival of Britain, oedd yn had goffo helpu Joseph i wneud y canvases, achos o'n nhw'n rhai mawr, o'n nhw 2 metr yn uchel, a wedyn i ysfed mor fawr. Wrth gwrs, i ni bach oedd Joseph, so felly oedd yn had yn helpu fe wneud y fframs wedyn i ddod i'r canvases ar, ti'n gwybod. A wedyn, yn y studio hefyd, oedd star yn mynd lan i fel stordi bach a lan fyna ar y star yn y llun. Nac yw'r llun un gyda ti. Y llun Joseph yn y studio, a lle di weld y siol beth mae'r dynion Iddewon yn gwisgo pan maen nhw'n mynd i'r synagog. A mae hwnna'n hongian ar y star, a fi wastad yn cofio hwnna. Dyna beth o fi'n cofio, gweld i waith a gweld y waith pan oedd e wedi sgetio mas y dechrau dod i paint olew arno fe. Oedd e fel Aladdin's Cave i fi, achos o'n i ddim erioed wedi gweld rhywbeth fel yna. A nag oedd plant eraill yn cael y cyfle i fi mewn dim ond fi. Ti'n gwybod? So, Beth oedd hwnna'n symlo fel nawr? Edrych nôl, ti wedi cael y cyfle hwnna? Wel, oedd e'n dylanwad mawr arno i. Ffordd fi'n meddwl, ffordd fi'n gweld pethau, fel ti dod i lliwiad ei gilydd, a pan fi'n edrych, pan fi'n mynd mas ar ole a fi'n gweld lluniau eraill, fi'n credu oedd wedi agor yn feddwl i hefyd i weld beth yw gwaith celf, beth mae artistiaid yn creu, a beth maen nhw'n wneud yr ymdrech i weid wrthoch chi yn person yn edrych ar y llun. Ti'n gwybod, oedd wedi agor yn liged i, agor yn feddwl i lan. A chi ddim yn cael cyfle fel yna yn strygynau yr adeg hynny. Chi'n mynd i ysgol, chi ddim yn dysgu dim byd fel yna yn ysgol. Oedd neb wedi dysgu fi dim byd yn ysgol fel si i arlunio, fel si weithio dy paint.
A wrth gwrs, oedd yn dad yn gweud o, paid y poeni dy unan o'na, rhaid tisa'r piano, ti'n mynd i fod yn gerddor yn y gyd, ti'n gwybod, so oedd dim llawer o funud dy fe chwaith. Ond, fi'n credu o'n i'n groten fach lwcus ffodus dros ben i gael y cyfle yma, i fod gyda'r bobl yma. A wedyn fi cofio yn y tŷ, fedri ti'n gael o pop y tŷ nawr, oedd ar lle tân, oedd ar y mantelpiece. A oedd na bisydd ar y mantelpiece, byddwch chi'n gael nawr yn antique collector's items. A mi cofio tarw brons na, a fel rhyw puppet, a rhyw brons arall. A ni beth erioed wedi gweld fyna, rhywbeth fyna, o ti'n cael china neu brass, candlesticks brass ar eich pethau chi gytre. A pen weles i'r stwff yna, yn meddwl, pan fyddai'n tyfu lan, fi mynd i gael pethau fel yna. Mae hwnna wedi cael dy lanod ar newid, achos fi yn casglu pethau fel yna. Fi wedi gwneud bronze, ffigur bronzes yn unan. Fi'n gweithio gyda, fi'n gwneud cerflunio yn unan gyda gwir, gwydr a dir. A fi'n credu bod hwnna wedi, mae rhywbeth wedi mynd mewn fan hyn, a mae fe lan fan hyn o hyd. A peth arall, un tro pan oedd Catrin a Josef bant ar gwyliau, fe ddath arlunydd o'r enw Martin Bloch a'i wraig Lottie i sefyll yn y tŷ. A oedd mam yn edrych ar hwnnw, mam oedd mynd i siopa nhw. A nhw fod i dalu mam yn neud y gwaith. A wedodd Lottie graig Bloch i mam, clywch na'n sy'n, hwnna gen Cymraeg, clywch na'n sy'n meddwl, os dim arian da ni'n dlawd, sy'n arian da fi i dalu chi am hwn. A wedodd mam, wel, mae Caryl ni yn mynd i fod yn gantores, meddwl. A mae'n bwysig bod i gallu siarad iaith eraill. Nawr, Lottie, meddwl, wyt ti'n siarad Almaeneg? A felly mae'n bwysig bod Caryl gallu siarad Almaeneg hefyd, achos mae'n mynd i ganu yn Almaeneg pan mae'n henach. So felly, os dim ots os gallu di ddim talu fi, ond beth newn ni, fe newn ni drefniad. Yr holl amser I chi yma am wyliau, bob bore Lottie, disgad I Caryl Almaeneg, a fe ddim eisiau ti dalu fi, bydd hwnna'n quits. A dyna beth o'n i'n neud, o'n i'n mynd lawr i'r tŷ bob bore, a ni'n cael gwersi Almaeneg gyda Lottie. Darllen a ysgrifennu a siarad. A wedyn, oedd Martin nawr eisiau mynd lawr I waith glo I arlunio'r glowyr yn gweithio o dan ddiar. Ar adeg hynny, oedd nhad yn gweithio mewn gwaith glo preifat. A wedodd dad wrth Bloch, all right, you can come down to our drift mine and Caryl will bring you over, meddwl. So, o fi oedd gorfod mynd â Martin ar y bus o Strygynlais draw I Treforgan yn Crinant, mynd â torch a wellies, fel oedd yn gweud, mynd â fer y bus, a pan deithon ni'r gwaith clo, oedd yn dad yn sefyll fyna gyda'r ceffyl a'r dram, a fi a Martin a'n nhad yn eistedd yn y dram, mynd dan ddiar, a wedyn pan oedd Martin yn lle le oedd rwy'n yn gweithio, wel oedd yn nhad yn gweithio o dan ddiar, torri glo, a o'n I gyffod sefyll tu ôl I Martin a dyla'r torch I fe cael gweld I fe cael gallu gwneud sketches o'n dad yn gweithio. So felly fi cael cyfle fel yna. Pwy blentyn yn Strygynlais oedd yn cael cyfle I wneud rhywbeth fel yna. A wedyn, pan o'n i'n edrych a Martin yn wneud y sketches, o'n i'n gweithio ni'n llai I wneud hwnna. A pan nes I adre dydd mi, beth nes I? Ond nes I lun o'n dad yn gweithio dan ddiar, a mae'r llun dy fi o hyd. O, arbennig. So, yn mynd nôl I Josef, gyda'r y llun enfawr nath e wneud ar gyfer y Festival y Britain yn 1951, fel 6 panel enfawr yn dwe. O, a fe o'n i'n gweld e'n wneud bob un, o'n i'n gweld e'n peintio bob un. So nath Josef ofyn 6 glowyr neu 5 glowyr
i ddod mewn i'r studio? Na. Na? So ti'n cofio sut nath Josef roi hwnna i gyd o'i gilydd? Cofio, oedd e'n mynd i'r gwaith glo yn ymal, a oedd e'n sgetio'r dynon. A wedyn, oedd e'n gweld y dynon yn dod gytre o'r gwaith glo, a oedd e'n gweld nhw fel maen nhw'n, beth i ni gweud, sgwato, fel tibod, cwtio lawr fel i ni gweud, ar eu priniau, pan o'n nhw'n sefyll gwed am y bus, neu pan o'n nhw'n cwrddau gilydd yn dod mas o'r gwaith glo, a dyna ffordd o'n nhw'n eistedd. So felly oedd wedi gwneud, achos mae rai o'r sketches dy fi o hyd. Reit. A wedyn, mae un o'r lluniau yna i'r Festival of Britain, fel i welid i y glo yna yn eistedd mewn rhes, ond mae un llun arall hefyd, yr un mewn gyda'r rhes, fi ddim yn siŵr os ydy hwnna yn y Glyn Vivian, yn Abertawe, a mae un arall wedi mynd i ryw amgueddfa yn Canada. Reit. A yn hwnna, reit ar yr ochr ar y llaw chwith, mae yna fenyw yn sefyll. A mae y fenyw, y model o'r fenyw, oedd mam. Reit. Achos oedd yn brawd yn fabi ar yr adeg hynny. A chybod, yn yr adeg hynny, oedd y menywod yn caru babis gyda'r siol yma. A mae'r sketch yna dy fi o hyd o beth oedd Josef wedi gwneud, o mam yn sefyll yna, a'r glywed i gyd yn eistedd lawr wrth ochr yr ewl. So mae hwnna, fi sy'n berchen hwnna hefyd. So dyna fel oedd e'n neud. Oedd e wastad yn, fel ni'n gweud, oedd e'n codi am 4 o'r gloch yn y bore. A oedd e'n sgetio beth oedd e'n cofio, neu oedd e'n gweld y dynon nhw amgylch a sgetio nhw, ti'n gwybod. Yn ymal oedd e'n dad, ddim yn ymal iawn, ond oedd e'n dad hefyd yn bod yn model iddo fe hefyd. So, dyna beth i fi yn cofio a dyna beth i fi'n gwybod. A dwi ddim yn gwneud dim byd lan, dyna fel oedd e. Fi eisiau clywed amdano sut nath rieni ti cwrdd a Josef a Catrin am y tro cynta, a sut fath o perthynas oedd gyda nhw, a hefyd gyda ti fel plentyn, sut ti'n cofio nhw fel socially? Wel, achos oedd Catrin yn gerddorol, a oedd lot o'r ymwelwyr i'r tŷ, wrth gwrs, yn gerddorol hefyd, a oedd hi'n cael beth ni'n galw soirees. A oedd yn nhad a mam a fi am frawd wastad yn cael gwahoddiad i fynd lawr i'r tŷ i'r soirees yma. A wrth gwrs oedd yn dad yn canu, oedd e'n llais naeth yn dad, baritone oedd e. A o'n i'n canu. Oedd Catrin yn chwarae'r piano, o'n i'n chwarae'r piano wrth gwrs. Oedd un o'r ymwelwyr yna oedd yr arlunydd o Gystellnedd o'r enw Will Roberts. Wrth gwrs oedd Will yn chwarae'r ffidil. So felly oedd e'n dod â'i ffidil. A oedd Catrin yn chwarae'r piano iddo fe i ganu'r ffidil, so ni'n clywed hwnna. Oedd nhad yn sefyll lan i ganu, ni'n chwarae iddo fe, a wedyn o'n i'n sefyll lan i ganu. A o'n i hefyd yn gwrando ar beth oedd y bobl yn siarad. A fi'n cofio fi am frawd yn eistedd ar y llawr tu ôl i'r soffa, yn gwrando nhw'n siarad. A fi'n cofio un noson, oedd rhyw fenyw, un o'r ballerinas o'r Ballet Rombay, a oedd un o'r ymwelwyr. A oedd Josef yn siarad, a mae dyma fe'n gweud wrthi, "Ach yes, darling, I remember sketching you without any clothes of you. You were very naked." A fi yn brawd eistedd ar ôl y sofa yn gweud, na rwd. Achos o'n i ddim yn cyfarwydd yn clywed pobl yn siarad fel yna, ti'n gwybod. A felly, o'n i wastad, oedd mam yn had a fi yn brawd, o'n i wastad yn rhan o'r soirees yma. So dyna fel o'n i yn cwrdd â bobl, a dod yn gyfarwydd ac i nabod Josef a Herman, a Catrin, fi'n meddwl. Ti'n gwybod, oedd mam gyda Catrin yn ymal am oriau, a wedyn oedd Catrin yn rhoi y cyfle, mam yn had a fi yn brawd, i fynd am wyliau lan iddi tŷ hi yn Llundain. Oedd yna di enfawr na yn Llundain ar Hampstead Heath. Right. A y llyn Hampstead Heath reit ar gwylod yr ardd. A eithon ni yna 2 waith am wyliau. So fi'n cofio hwnna hefyd. So
oedd hi'n rannu popeth gyda ni. A fi'n cofio wedyn, wrth gwrs, oedd e fewn o fod yn anodd iawn iddi fyw yn y Strygenais. Oedd hi wedi bod yn fyrwraig lan yn Glasgow, oedd hi'n dod o'r lle cyfoethog, oedd y teulu yn enwog. Beth oedd yn Strygenais iddi? Dim byd. Dyna beth o'n i'n ofyn i ti, sut fath o le, gallu ti disgrifio y Strygenais jyst ar ôl yr ail rhwng y byd, a ti'n plentyn, sut ti'n cofio yr amser ni yn y Strygenais, a wedyn y juxtaposition wedyn gyda, fel ti'n dweud, mae Josef a Catrin yn pobl mor exotic yn dod mewn i'r dre, a wedyn, ond i ti, bydd hwnna just normal. Achos yna sut ti'n cofio a sut oedd bywyd ti. So sut le oedd y Strygenais a sut nath y Strygenais croesawu Josef a Catrin? Wel, oedd y ddoi yn nhw'n annwyl i ddechrau. O'n nhw ddim a pennau mawr ac yn meddwl bod nhw lawer yn well na bobl Strygenais. O'n nhw ddim. A fi'n credu na pam oedd y bobl yn ei croesawu nhw. Ti'n gwybod? A o'n nhw ddim yn gwneud llawer gyda'r gymuned, wedai na. Oedd Josef ddim yn rhoi gwersi. Dyna beth i'n meddwl, treni bydde fe wedi rhoi gwersi bobl oedd a diddordeb yn gwneud y lluniau olew. Ond oedd e ddim yn hoff o ddysgu, fi'n gwybod na. Achos fi'n cofio fe'n gweud wrth yn ffrind hi, Phyllis Lawson, sydd wedi gwneud y llun yma tu ôl i fi, yn gweud oedd Josef ddim yn moyn dysgu neb, ond oedd hi wedi cwcso fe, achos oedd hi'n ei ddewis hefyd, ond yn byw yn Llundain, os byddai'n fodol yn dysgu fi. A fe'n gweud, yes, but don't tell anybody because I don't want to teach. Ond fe roiodd e wersi iddi. So, oedd e ddim yn cymysgu gyda ni mewn ffordd fel yna. Pam ti'n meddwl ma hwnna? Pam ti'n meddwl? Oedd e rhyw fath o fel language barrier? Neu dod o bywyd gwahanol? Wel ie. Pwy arall yn Strygenais oedd yn gweithio fel fe a wneud i waith e? Neb. Ond oedd bobl fel Will Roberts, fi'n edrych lan fan hyn o hyd, achos mae llun Will, mae painting da fi o fyna, o Will na pam fi'n edrych lan o'n fe. Oedd Will yn dod draw ac yn siarad i Josef am gwaith, of course, ond oedd Will yn gweud nag oedd wedi cael llawer o ddylanwad arno fe, ond fi ddim yn credu na, pan ti'n edrych ar y llun lan fyna, lle di weld bod Josef wedi cael ddylanwad ar y ffordd oedd e'n gweithio. A wedyn oedd na arlunydd arall yn y Strygenais, glywr oedd e, o'r enw Caryl A oedd e yn ddar iawn i Josef i ddysgu fe, ond oedd e ddim yn moyn dysgu Caryl. Ond fe nath, oedd Caryl yn gwneud lluniau hyfryd, a mae lot o bobl ar gwaith Caryl a fi'n rhoi sgwrsiau ar Caryl ac yn dangos mwy yn y lai fel mae Josef wedi cael dylanwad arno fe a Will a bobl eraill. Na fe, a ni moyn eisiau gwybod pwy oedd contemporaries Josef Herman ar y pryd oedd e'n byw yn y dre. Will Roberts a Caryl pwy o'n i'n cofio. Fi'n siŵr oedd bobl eraill, o'n i ddim yn abod nhw, a fe gwrddais i beth o'n nhw eriod. Ond o'n i'n cwrdd â Will yn y soirees. A gwrddais i, a oedd Caryl, pan o'n i'n 14, oedd Youth Club yn y Strygenais, yn agos i le o'n i'n byw yn y Strygenais. A oedd Caryl yn rhedeg dosbarthu nos yn y Youth Club. A fi'n cofio fe'n gweud wrthai, Caryl, will you sit for me? A fe nath e ddoi sketch o fi mas o siacol. A fi di roi un o reina i'r amgueddfa'r glod lawr yn Brifysgol Abertawe. Yn y llyfrgell, nac amgueddfa, yn y llyfrgell yna. So, a i fi mae ngŵr a fi wedi rhoi 2 lun olew fe nath Caryl hefyd, a mae'r reina yn y casgliad yn llyfrgell y glwyr lawr yn Brifysgol Abertawe. So, oedd Catrin wedyn, pan o'n i'n blant, gweda pan o'n i'n 8 blwydd oed, oedd Catrin yn dwlu ar plant.
a ddi'n ysgrifennu pantomimes. A fy plant i gyd yn y stryd yn Goff Buildings, a fi, ni oedd yn wneud y pantomime. A fe nath i Cinderella. A fe nath i'r coach, nath i fe, a'r costiwmau gyd, a wrth gwrs y lle y cythren yn y tŷ pryd hynny, a hwnna'n drifo Josef yn crackers, a fe'n gweud, these children, they make too much noise. Achos o'n i fel llygod y bob man, yn rhedeg o amgylch. A wedyn fi oedd goffo wario'r piano i'r Cinderella, a oedd y plant yr ardal Goff Buildings, nhw oedd yn cymeryd y llefydd pwy oedd ben i'n gweud y Prince Charming a Cinderella a bobl fanna. A o'n i'n cael amser hyfryd y Catriona. Oedd hi'n dwlu gweithio gyda plant, ond wrth gwrs oedd Josef dim yn llawer y mynedd a weithiau oedd e'n colli dymer a gwyddi, ond idd hi'n gweud, why do you have to have these trillion children in here? Ti'n gwybod, can they be quiet? So, Oedd rieni ti a Josef a Catriona yn dod ymlaen yn dda iawn am yr amser i gyd o'n nhw yn ystrad fe? Wel, weithiau oedd mam yn dod gytre a gweud, mae lle y crythrel wedi bod lawr yn y bore yma. A fi'n cofio hi'n gweud hi'n stori, a fi'n gwybod bod hwn yn wir, achos fi wedi gweld hynny. Oedd Catrin wedi bod yn siopa'n Llundain, oedd hi'n aml yn mynd i Llundain i siopa. A fe ddath hi nôl a crôn polar bear. Okay. Fel mat, fel rug fydden ni'n gweud. Yeah. A dath i fe gytre, oedd hi mor bles o hwn. A dyma'n dangos ei Josef. A gas, ath e, mam yn gweud, ath e'n wyllt. Oedd e'n regi, a pam oedd hi wedi ar holl, a fe wedi costi ddod o arian, yr holl arian ein ar polar bear. Beth gythren oedd eisiau polar bear y llawr, ti'n bod, oedd hi benen ar dynedd, yn stico mas am y beth. A oedd Catriona wedi dwlu am fe. Ond oedd e parti cael ar y llawr, so gorfod hi gael ar y llawr lan lloft yn ei studio hi, achos oedd studio hi yn lan lloft. A fi'n cofio gweld y polar bear ar y llawr. A fe nath i lun olew o fi hefyd pan o'n i'n oedran. A fi'n aml gafdi cofio edrych lawr o'r polar bear yn edrych arno pan oedd hi'n neud y llun yma, ti'n gwybod. So, a fi'n dod â pethau nôl weithiau, a ddath Josef yn mynd yn well, ti'n gweud, what do you want to spend that money for? Oedd dim arian dy fe, ti'n gweld, yr arian oedd dy hi. A wrth gwrs oedd e ddim yn gyfarwydd am menyw fel hi, fel oedd e'n gweud gwastaffu arian ach a rhywbeth twp arna. Ond o weithiau nhw'n aml yn cael stŵr lawr na, achos oedd mam yn gweud o. Oedd chi wedyn i Llundain i byw, a dwi'n cofio siarad ti o'r blaen dan o'n mynd i studio Josef pryd yn byw yn Llundain. Do. Pan Oedd yr amser pryd yn ydi ennill Wobr Aur yn y Steddfod. Oedd hwnna rownd yr un amser? 1962? Na, o'n i ddim 62 gadewes i'r wlad, es i Africa yn 62. So cyn hynny? Cyn hynny, yn 56, fi es i'n fyddar wraig yn y Royal Academy of Music yn Llundain. A'r adeg hynny, wrth gwrs, oedd Josef a Catriona o'n nhw'n cael ysgariad. A oedd Josef a studio dy fe'n Swiss Cottage. A yma oedd mam yn dod lan o Srygynfaes, a fi a mam, oedd Josef yn mynd â ni mas i cael swper mewn restaurant Pwyl yn Swiss Cottage. A wedyn, oedd Josef yn gweud wrtho, when do you come to see me? I just say, well, I'll come and see whenever you like. Come for breakfast. So fel mae'r farwraig, o'n i goffo mynd yn y bore i weld e. Cael coffi mewn jamja neu rhywbeth yna. So o'n i cysylltu fe am spel fech pan o'n i fyfyrwraig yn Llundain. A wedyn, oedd fflat hyfryd y Catriona yn edrych ar Regent's Park. A felly dath yn frawd lan un tro, a dde'n sefyll gyda Catriona yn Regent's Park. Ond o'n i byth wedi sefyll na, achos o'n i'n byw gyda myfyrwyr eraill. Wedyn, ar ôl i nhw gael ysgariad,
fe ath Catriona nôl i'r Alban, i'r Isle of Skye. A o'n i'n sgrifennu at Catriona yr holl amser. A o'n i'n ffonio i, a oedd hi'n ffonio fi. A o'n i'n cysylltu Catriona bron i'r dydd marwodd hi. Yeah. Pan oedd hi'n sal yn yr Isle of Skye, o'n i'n siarad i'r nyrs oedd yn edrych ar ei gol hi. A oedd hi'n gweud, she's not very well, a marwodd hi wedyn. A'r un peth, y Josef nawr ag yn y man, a dros y blynydde, o'n i'n cysylltu a fe hefyd, hyd bod e bron am marw. Yeah. Ti'n gwybod? A wedyn, fi'n cofio pan o'n i yn symudus i, o'n i wedi bod yn Africa am 5 mlynedd, right? Des i nôl i Llundain. Na, es i Chicago, wedyn des i nôl i Llundain, a es i nôl i ysgol i ddysgu. A wedyn ges i'r swydd mewn Gaerdydd i fod yn yr adran gerddoriaeth yma, am beth oedd South Glamorgan Institute of Higher Education pryd hynny, a wedyn newid enw sawl gwaith nawr, mae'n Cardiff Metropolitan University nawr. Ond a'r adeg hynny fi'n cofio pan o'n i'n gweithio mewn Gaerdydd, fe ddath Josef lawr sawl gwaith i weld yn rieni, ond un dydd oedd mam yn gweud mae fe'n dod lawr a fe dwle fe weld ti. A des i draw o Gaerdydd i Ystrygynnais i weld e, a oedd e'n hyfryd i weld e, a oedd e'n di roi y llun neis i mam a'n had hefyd i atgoffa'r amser oedd e'n byw yn Ystrygynnais. So, edrych nôl. A bues i hefyd yn Llundain sawl gwaith mewn gwed am mini conference o rhywbeth yna, a ni'n sefyll gyda Catriona a'i ail wraig yn y tŷ yn Edith Road yn Hammersmith, a o'n i'n nabod y studio lawr llawr hefyd. A ar ei wely fe, oedd y blynced oedd mam wedi gwau iddo fe, gyda fe o hyd ar ei wely. Ie. Arbennig. A oedd fi a ngŵr hefyd wedi bod yn y studio, achos eithon ni lan i brynu no'i luniau olew ar adeg hynny hefyd. O'n i moyn ofyn, edrych nôl o'r amser ni, a ti'n cwrdd gyda Josef blynydde ar ôl wedyn. Sut amser ti'n meddwl nath y ddwy nhw, wel, a Josef a Catriona cael yn Ystrygynnais, sut yn nhw'n edrych nôl amdano'r cyfnod na 10 blynedd na? Fi'n credu nawr amser mwyaf hapus i nhw. Fi'n credu. Beth oedd yn drist, wrth gwrs, oedd dim plant gyda nhw. Achos fi'n gwybod os ti'n gwybod yr hanes, ond oedd Catriona yn feichiog, ond fi'n credu, o'n i'n meddwl bod y babi wedi cael ei eni, ond fy glywes i gyda rhywun arall yn gweud, na, oedd y babi wedi marw pan gas ei eni. Merch fach oedd hi, a fi'n cofio mam yn gweud bod Catriona yn mynd i alw y babi Sandra. Nawr fi'n cofio hwnna, fi'n gwybod pam, na fi sydd wedi gwneud hwnna lan. Na, ond dim ond cwbl o flynydde nôl glywes i taw, beth o'n i'n gweud, stillbirth oedd y babi. A fi'n credu oedd hwnna wedi effeithio nhw lot i golli fe. A pan ti'n meddwl nôl ar bywyd Josef, gollodd ei war fach ar tulu i gyd yn amser yr ail ryfel byd. Gollodd e'r babi hyn. A wedyn gyda'i ail wraig, oedd gyda fe mab, David, fi'n cysylltu â David o hyd. A oedd war fach gyda fe hefyd wedi Sara. A fe farwodd hi hefyd pan oedd hi beth i 34 blwydd oed. So mae wedi colli, llawed, 2 merch fach yn ei fywyd. So felly oedd, siwr o fod yn effeithio fe, ac i wneud y dimlo'n drist, ti'n gwybod? Ond i fi ddim byth yn cofio Josef a Catriona yn fod yn gas i ddi gilydd, a bod ddim yn anhapus, achos fi'n gwybod oedd Catriona yn ymal yn Josef i werthin, achos oedd hi'n sgrim. O pan oedd hi'n mynd â fi a mam yn frawd yn y car, yn y camper fan mae, a ni'n mynd lawr i'r ochr y môr. Oedd hi a mam yn mynd mewn y môr, a nhw'n codi ffrwgen lan a mynd mewn i'r môr yn ei knickers, a ddim yn eito dim byd, a o'n i'n cael sport, o'n i'n cael amser hyfryd a picnics fyna. A oedd hi tyma bach, oedd Catriona yn eccentric, mae hwnna, no doubt. A felly, oedd
oedd Josef yn hapus pan oedd hi fyna, achos hi'n greadigol ofnadw. Oedd pethau neis oedd hi'n neud. Ond y trwpl gyda hi oedd pan, achos oedd hi'n arlunydd hefyd, ond oedd hi ddim wastad yn gorffen popeth, ti'n bod. Mae llun dy fi o hi, still life, os mae di gwbla fe. Ond, mae fe'n neis. A pan gofynnes i Catriona, pan oedd hi ath i nôl i'r Isle of Skye, wedys i, Catriona, do you have a portrait of yourself that Joseph did? Yes, meddai. Can you have it? Would you like to have it? Yes, meddai ni. So, anfonodd i'r llun yma, o hi mae wrth y sewing machine, beth mae Joseph wedi wneud o'i, a mae da fi fan hyn. Ond dwi ddim cweit wedi cwpla, ond ti'n gallu gweld ar Catriona o fe sydd wedi wneud ti'n bod. So, yeah, fi ddim yn cofio nhw beth yn gas i ni gilydd, fi'n cofio nhw wastad yn hapus, a bod hi'n ala fe werthu'n lot, a fe wastad yn gweud, Catria, a fe'n gweud fel yna. Oedd mam yn had wastad ac asportau. Ie. So edrych nôl, beth sy'n sefyll mas y fwyaf i ti, gyda dy deulu, y Siogynlais, Josef a Catriona? Beth ti'n edrych nôl ar y cyfnod yna? Wel, amser hyfryd i fi i gael cyfle fel merch bach i fynd mewn i stiwdio fel yna a gweld y pethau hyfryd yma. A fi'n cofio, oedd llun arbennig gwenu nhw yn y tŷ, a o'n i'n meddwl ta Chagall oedd wedi wneud e. A fi'n cofio gofyn i Joseph yn dweud, un dydd pan eis i weld yn Llundain, wedi si, you know the Chagall painting you had above your bed in your house in Llundain? A fe gweud, I did not have a Chagall. Yes, meddwl ni, you had a Chagall painting on the top of the bed, I remember it. It was all blue. And you had your zither there. No, darling, cymryd fe, I did it, but Chagall did influence me. Fi'n cofio hwnna. Fi'n cofio lle ar ben tân gyda'r antiques yma. Fi'n cofio y gwynt yn y stiwdio. A fi'n cofio, cael pethau hollol waniaeth i fel o'n i fel plant yn cael yn codi fel plant gwaith, dad yn gweithio yn gwaith glo. Oedd e'n rhyfedd, a mae wedi, pan i fi'n edrych, o'n i wastad yn gweithio'n unan, pan fyddai'n tyfu lan, fi'n mynd i fyw fel yna. Achos, pan fi'n edrych ar rai o'r beth o'r celfi oedd yn y tŷ, yn Goff Buildings, oedd fel brics a plungin dros y fe, a dyna le oedd y llyfrau i gyd, a ni'n meddwl, fi'n mynd i gael hwnna. A fel o'n nhw yn byw fel bohemians, a ni'n gweud, fi'n mynd i fyw ar hwnna hefyd. A pan i fi'n edrych nôl ar fel o'n i'n byw yn De Affrica, o'n i'n byw fel yr Hermans. Y bwcysys i gyd oedd brics a plungin, bocsys tomatos fel bwcysys mawr, a ni wastad yn gwisgo fel bohemian, a o'n i'n byw fel bohemians, a mewn ffordd fi'n credu ta'r tro cyntaf yn fywyd i fyw fel bydde rai bobl yn gweud, ti'n byw yn dechrau nawr, Caryl, mae celfi dy ti. A wrth gwrs mae gran piano dy fi wastad wedi cael gran piano. Achos o'n i'n mynd i gael un o'r reina hefyd pan o'n i'n tyfu lan. So felly, y ffordd i gyd o'n nhw'n byw, mae hwnna wedi cael dylanwad a effaith mawr ar y ffordd i fi'n byw, achos fi wastad wedi bod yn waniaeth i merched eraill, fi wastad wedi gwisgo'n waniaeth i bobl eraill, fe nes i cep mawr i ni'n wisgas i hwnna'n flynydde, achos ni'n meddwl am Catriona, a rai o'r hets oedd hi'n neud. So, mae wedi newid y ffordd i fi'n byw, a ffordd i fi'n teimlo, eriod oedd ar hynny. A gallwn ni byth a byw yn y Siogynlais nawr. A byth, unwaith gadewis i Siogynlais, o'n i byth gallu mynd nôl i fyw yna. So, beth? Pam oedd hwnna? Wel, beth i ddechrau, beth sy'n yn y Siogynlais? Dim llawer. Ond mae un peth arall mae'n rhaid i fi weid. Yn yr adeg hynny yn y Siogynlais pan o'n nhw yna, o'n i mor ddiolchgar pan i fi'n edrych nôl
oedd e'n, fy rhaid i'r enw'r roi'r gair yn Saesneg, it was a highly cultured background that I was brought up in. Oedd côr dynon, oedd côr menywod, oedd côr cymysg, oedd band pres, silver band yn y Strygynlais, oedd na gymdeithas drama, oedd light opera, oedd grand opera, oedd mam yn canu yn y cwrws yn y grand opera, oedd dad yn aelod o'r côr dynio meibion. O'n i'n canu gyda côr meibion fel y soloist. Oedd Josef a Catrin yna. A oedd digon yn mynd mlaen fel yna i blentyn i dyfu lan. A dy neuad les ar agor? Beth bach? Y neuad les ar agor? Oedd. A dyna le oedd yr operas yn mynd mlaen. Pan o'n i'n 9 blwydd oed, o'n i'n gwybod yr operas i gyd, achos o'n i'n mynd i nhw gyda mam. A y cantorion mewn dod o'r Sadler's Wells neu Covent Garden i ganu'r main roles, ond fe. So felly, oedd e'n ddoeth cyfoethog yn fywyd i. O'n i fel sponge yn cymryd rhywun i gyd mewn. A mae hwnna wedi cael effaith mawr ar y ffordd i fi byw. Mae'n swnio fel lle lliwgar iawn. Arbennig. Kaleidoscopic. Na beth lle weid. So fi'n credu nawr, ni wedi gwneud dros hanner awr o'r cyfweliad. So os yw'n beth arall, Caryl, ti'n cofio bod gyda Josef, sut oedd e'n neud, wel, ni'n gwybod y dylanwad, ond gyda dy teulu, sut fath o bydd perthynas arall fel yna'n bywyd ti? O'n nhw'n agos i ni, achos oedd Josef yn dod i gweld yn reni a fi, a ni wastad cael cwpan y de, neu os o'n i'n mynd lawr i weld Catrin a Josef yn y tŷ, o'n nhw wastad yn groesawus, a wedyn oedd Josef yn dod i gweld fi yn Llundain, fi'n gwybod, achos oedd e'n gweld wastad, when you come and see me again, a oedd Catrin bob tro oedd hi'n ath i nôl i'r ail ysgau fe, oedd hi'n dweud, when are you coming up to see me? I would love to see you. A o'n i eisiau mynd lan, a gosh, oedd dim arian da fi'n y dyddiau yma i brynu tocyn a pethau. A o'n i ddim yn mae'n gofyn i fi dan i gwaith. Ond bydden ni wedi dwlu mynd lan i weld i yn yr Alban, a fi'n gwybod oedd hi'n ddar i fi ddod, ti'n gwybod. So, os wyt ti'n moyn gweld pobl fel yna, mae siwr o fod rhywbeth yn dy galon di bod ti eisiau mynd i weld nhw a i fod gyda nhw. A fi'n cofio un tro, oedd pan o'n i'n mynd lan i weld Josef yn Hammersmith yn Llundain, a fe'n gweud un dod yn hyn, I know that you're doing painting. Now bring one of your works up for me to see it. But see, well, listen now, Josef. It's not very good. Well, bring it. So dyma fi yn mynd llun y ddoi llun lan i ddangos y fe. A ni wedi gwneud llun o glowyr. A dyma fe'n edrych yno fe. A dyma beth wedodd e, mae bobl wedi clywed hwn o'r blaen. A fe'n edrych ar y llun, a dyma fe'n gweud, darling, oedd e wastad yn gweud, darling, it's bloody awful, meddwl e wrthoi. A ni'n mowyd, a fi'n torri fe lan yn bisius a twli fe yn ysbwriad. A pan i fi'n edrych nôl nawr, oedd e'n. Diolch, Caryl. Mae'n arbennig. Fi'n cofio nhw yn anwyl i fi. O'n nhw byth yn gas, o'n nhw wastad yn hyfryd, o'n nhw wastad yn edrych fel o'n nhw'n falch i weld fi, ti'n gwybod? Diolch, Caryl, am y damser y bore yma i siarad amdano damser gyda Josef Herman, Catrin, bod yn blentyn yn Strygynlais. Wedi bod yn arbennig, a fi'n siŵr bydd pobl y Steddfod yn hapus iawn i glywed y stori yma. Wel, diolch yn fawr i ddechrau am gofyn i fi ddod i siarad am hyn, ac wrth gwrs i'r sefydliad Josef Herman yn Strygynlais. Nhw oedd wedi gofyn gyntas fydden ni fodlon wneud hwn, a wedi si wrth gwrs gyda phleser. Achos oedd e'n amser bendigedig i fi fel plentyn, profiad gallai beth a gweud sy'n beth mae profiad ein wedi bod i fi. Mae wedi cael effaith mawr ar ymfywyd i, a fi'n ddiolchgar dros ben wedi cael y cyfle i nabod Josef a Catrin. A
bod hwnna wedi, mewn ffordd wedi newid yn feddwl ni a newid y ffordd wedi tyfu lan a newid y ffordd ni'n byw nawr. A felly, fi'n gobeithio bydd bobl yr Eisteddfod yn mwynhau rai o'r storis y straeon. Ond maen nhw gyd yn wir, dwi ddim yn gwneud dim byd lan, maen nhw gyd yn wir. A fi'n gobeithio bydden nhw cael y gwenu tipyn bach a rai o nhw. A gwenu mewn ffordd. Y gwen fydden ni'n dod ar yn wyneb hefyd, pob tro pan i fi'n meddwl am Josef a Catriona. A diolch i ti, Catrin. O, mae'n arbennig i weld ti eto a siarad am y profiad yna. Diolch yn fawr, a hwyl am y tro.